Masa' mon ngoburraghi dâri tana, nggak tapa ghun disoko? Pakellar kèyaè sè dâlem itu. Dhâddhi, la pakellar kèyaè rajâ itu, la ta' tao jâ' sapa. Masa' bâ dâri tana, bilâ sè marè, yâ? Abâ ènyèk-ènyèk. Oh. Olè ngene, ama' wat magawat. Dhâddhi mon rèng compo' tako' morobuk ta' bhâi. Kerras kè ta' kerres. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Sè abdhina amolja'aghi para ulama, para masyayikh, sadhâjâ tokoh agama, tokoh masyarakat sè akompol è pasemowan molja sèyang arè samangkèn. Hafizahumullahu ta'ala wa ra'ahum, wa matta'anallahu bituli hayatihim fi sihhatin wa afiyah. Sè abdhina jhughâ hormatèn sahibil hajah, sahibil farah was surur, tuan rumah sakeluarga, sè kalerressan sèyang arè samangkèn mabâdâ peringatan hari bhâbhârèpon Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sekaligus niyat bhung-nyambhung rohani dâ' ka para bângaseppo, sehingga sadhâjâ ghânjhârânna èatorraghi dâ' sadhâjâ masyayikh bân bângaseppo sè ampon èsebbhut ghi' bhuru, sehingga beliau-beliau mènabi ampon èsapora jân èpatèngghiyâ dârâjhâddhâ, sè ghi' ta' èsapora malar moghâ èsapora sareng Allah. Sadhâjâ para rabu, hadirin muslimin rahimakumullah. Bâdâ sèttong dhâbu dâri ulama salaf, "Al-khairu kulluhu fit ta'alluqi bi Rasulillah sallallahu alaihi wasallam." Kebaikan itu bersumber sejauh mana kedekatan dengan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sajân semma' ka Ghustè Kanjeng Nabi, sajân èsèlèn kabhâghusân-kabhâghusân dâ' ka orèng ghâpanèka. Aponapa ma' saka'dinto para rabu? Karna sè jelas, bhâdhân kaulâ sareng ajunan ampon ngaghâli pintu maso' satu-satunya kaangghuy ngadhep dâ' ka ajunanèpon Allah, ka'dinto namong Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lèbât laèn, masdudah, tertutup jalan. Satu-satunya pintu kaangghuy maso' dâ' ka Ghustè Allah èbukka'è labâng, namong Ghustè Kanjeng Nabi. Sehingga para rabu, berhati-hatilah ngadhebbhin apolong bân orèng sè ongghu-ongghu rohanina semma' sareng Ghustè Kanjeng Nabi. Karna barokana rajâ, ya tolana rajâ. Sehingga èsebbhut luhumul ulama masmumah. Dhâghingnga ulama ka'dinto beracun. Kan mènabi orèng arasanan orèng è dâlem Al-Qur'an padâ bân ngakan dhâghingnga orèng mettan. Dhâddhi kakan, dhâghing èkakan. Berarti mon orèng arasanan orèng, èkakan. Dhâghing, ngakan dhâghingnga orèng. Nah, sedangkan dhâghingnga ulama ka'dinto masmumah. Masmum, beracun. Dhâddhi mon èkakan, matè. Istilah kita pas èkoca' nolaè. Kemudian orèng pangoca', "È kamma bâdâ ulama andi' tola?" Ta' andi', pasèra sè ngoca' ulama andi' tola? Andi' barokah ta' andi'. Kèng coma mènabi semma' dâ' ka ulama, Allah sè aparènga barokah. Mon ro-kèro ka ulama, Allah sè ta' tarèma. Pas èsebbhut tola. Gara-gara ponapa ka'dinto? Cè' semma'an ka pintu maso'. Èngghi ka'dinto semma' dâ' ka Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Akadhi ka'dinto para rabu, jalur sè ka ka'dinto, bâdâ listrik, bâdâ trafo. Bilâ la bâdâ trafo, berarti tegangan tinggi. Ngastètè ahubungan bân trafo. Ka'dinto mon pènter cara nyangko'aghin ka trafo, tèra' makè lampuna. Kèng sènga' sala nyangko'aghin, ècapo' setrum, ghâgghâr. Maka sakadhâng para rabu kita sering menyaksikan, dâri Ghustè Kanjeng Nabi bisaos sering menyaksikan, Nabi Muhammad ka'dinto kancana ta' ghung-tangghung, bânnè polisi, bânnè tentara, bânnè reskrim, bânnè intel. Ponapa? Malaikat Jibril. Sè lèmbâng sèttong saos ka'dinto ampon tatotop bhumè sakabbhiyânna, napa polè duwâ'. Tapi mengapa Nabi Muhammad ketika peperangan Uhud, bâbâjâna Nabi otabâ ghighi Nabi ka'dinto, bâbâjâna Nabi bellâ', pelipis Nabi berdarah-darah. Aponapa ma' ta' èangghuy Malaikat Jibril? Artèna mon ngangghuy Malaikat Jibril, dobâr makè moso. Sè èpimpin ghi' bâktona Khalid bin Walid ghi' ta' maso' Islam, dobâr jhâ' labân. Kadhi ponapa nalèkana ketika bâdâ neng Taif ka'dinto dihantam pakai batu berdarah-darah? Aponapa Malaikat Jibril ka'dinto ma' ta' èangghuy? Sampè' bânnya' malaèkat ka'dinto toron sè ajâgâ-jâgâ ghunong, toron menawarkan diri ngèrèng ghunong ka'dimma sè èantemma bân abdhina. Tapi ternyata beliau ndak. Tapè ka'dinto para rabu bâdâ husnul ri'ayah, husnul himayah dâri ajunanèpon Allah. Èjâgâ sareng ajunanèpon Allah walaupun berdarah. Tapi apa? Endingnya, bingkèngnga, akibatnya di daerah Semenanjung Arabia ka'dinto, terutama neng daerah Taif, ka'dinto pas tadâ' rèng kafir sakalè, Islam sadhâjâ. Berkat kasabbhârânna Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Artinya ponapa? Mon ghun dendam Nabi, mon ghun matekka Nabi, mon ghun macalaka Nabi, ghâmpang. Tapè ponapa? Kèng napa ollèna? Bilâ matè, matè. Tapè ghânèka nalèkana èpatabâr, Nabi Muhammad adhâbu, "Dhigghâl pola mè' panèka ta' atoro', pola mè' na' potona ghu'-lagghu' atoro'." Mala sakadhâng rèng seppona sè ngantem ka'dinto dhâng-kadhâng ghi' bâdâ sè maso' dâ' aghâmana Nabi Muhammad, ta' osa sampè' dâpa' ka katoronan. Lah, ka'dinto para rabu lega dâdâna Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nah, samangkèn bâdân kaulâ bân ajunan sè ta' kajâpo' dâ' ka parjuwanganna Ghustè Kanjeng Nabi, namong memperingati akadhi panèka dzikrul maulid, ka'dinto bâdân kaulâ bân ajunan paling tidak terhubung nyambung neng dâlem atè dâ' ka Ghustè Kanjeng Nabi yang perjuangannya luar biasa, mènabi bâdâ sambungan, ka'dinto manfaatnya luar biasa. Manfaatnya luar biasa. Bâdâ Hasan Sabit nyamana. Ka'dinto para rabu ngarang kètab Rijal Haular Rasul. Rijal Haular Rasul. Ka'dinto andi' kètab nyamana Tarikhul Ihtifal bil Maulidin Nabawi. È samponna ka'dinto bâdâ tolèsan, "Man lam yafrah bi Muhammadin, lam yara farahan abada." Pasèra orèng sè ta' bhunga kalabân kalahèranna Ghustè Kanjeng Nabi, lam yara farahan abada, maka orèng panèka ta' kèra pernah manggi'in kebahagiaan dalam umurnya. Saomor, saodi'na, ta' kèra mengalami kebahagiaan. Berarti apa napa? Bâdân kaulâ bân ajunan mènabi memperingati kadhi ka'dinto, bhâkal tapangghi bân kabhungaan, kabhungaan, kabhungaan. Amin. Yâ, molodhân panèka èngghi ta' osa rajâ. Kaulâ bân ajunan ta' andi' biaya amolod ngangghuy du'a bisa. Maos shalawat bâdâ sèbu niyat amolod sami. Maos Qur'an ajunan ka'dinto, pasampè' 10 juz ompama saarè, niyat amolod sami. Ta' osa pas kodhu seremonial kadhi ka'dinto, ta' osa râ'-berrâ', sami. Sè pentèng kèng niyat bhunga. Teppa' ka bulân Molod, sami. Ta' teppa' ka bulân Molod, sami. Sè pentèng la amolod. Pas panjhennengngan pas adhâbu, "Molodhân kènè' wajib, bhunten." Ka'dinto sebagai tanda terima kasih dân kaulâ bân ajunan dâ' ka Ghustè Kanjeng Nabi, karena dilahirkanlah Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Para rabu sè abdhina molja'aghi, ka'dinto sebagai prolog. Samangkèn, ghellâ' èfatèhaèn sareng kanca abdhina ka'dinto, Kè Haidar Dardiri, sami dâri Madhurâ ka'dinto. Ka'dinto para rabu, ghellâ' èfatèhaèn, Kiai Haji, Kiai Haji, Kiai Haji, Syekhona, Syekhona, Syekhona. Kita ka'dinto sè odi' patot èrè ka beliau-beliau. Pertanyaanna ponapa? Bâ'-abâ'ân ghu'-lagghu' mon matè, bâdâ sè apatèha? Bâdâ orèng ngoca', "Tennang, ana' dân ghulâ pètto'." Èngghi mon tokon ta' rebbhu'ân sangkol. Mon masalah sangkol jelas, jelas. Ghi' ghering lè bahas, Pak. Makè sertifikat lè tanya'aghi. Jelas ka'dinto, ta' osa mènta, bhunten. Ta' osa mènta, ta' osa pas du'aaghi Madhurâ rebbhu'na sangkol, ta' osa mènta. Ta' èdu'aaghi, pagghun la rebbhu'. Ijub warisan ka'dinto pajhât la damba'an semua anak pajhât. Coma pertanyaanna, abdhina sareng ajunan ka'dinto bâdâ enga' sanèka sapa ngomong. Nah, ka'dinto para rabu yang perlu kita bahas samangkèn. Bân ka'dinto nilai-nilai sè èsabâ' sareng Ghustè Kanjeng Nabi sè parlo èlanjuttaghi bâdân kaulâ bân ajunan. Ponapa? Abdhina carèta. Bâdâ ulama dhimèn asmana Al-Habib Ali bin Muhammad Al-Habsyi, Sahibul Maulid. Pernah ka'dinto ghuruna ka'dinto, santrè nèka, santrèna mator, "Ponapa jhâlânna orèng salaf ma' pas theng-ghântheng? Orèng salaf ka'dinto, orèng dhimèn-dhimèn ka'dinto ma' pas pangkaddhâ ghi' tèngghi. Orèng dhimèn ka'dinto aponapa ma' bânnya' rèng wali?" Coba masa kita masih muda dulu ka'dinto, ajunan bernostalgia. Sè ngodâ'ân bân abdhina mungkin ta' onèng. Ka'dinto sè panèka bâgiyân rèng bânnya' alumni nèka. Ka'dinto abdhina ghi' enga' lambâ' ghi' mondhuk è Nurul Jadid taon 87, taon berapa. Ka'dinto di semua kabupaten pasti ada tokoh sè kennèng ghâbây palabbhuwân ghuru atè. Kabupaten nèka ajabis bilâ curhat. Kadhâng ghi' ta' mator para rabu, ghun dâpa' ka dâlem lè èdhâbuwi. Masalah itu lho, la bâdâ jhâlân kalowar, èngghi kan? Dhimèn. La samangkèn ka'dinto para rabu, bânnè tadâ', bânnè tadâ', jarang. Yulangna polè, bânnè tadâ', jarang. Jarang. Posang enga' abâ'na. Dhâng-kadhâng makè cèthak tèlè dhuk-dhuk, enjâ' sè budhu rè pas sapa kana'. Dhâri sakèng ngabâs kabâdâ'ân nèka salbut nga' panèka, enjâ' sè budhu rè pas sapa. Lha, sanèka. Lah, kira-kira apa mau diem kita? Tidak, jangan. Apa kita mau minta mati? Jangan. Kenapa? Nyarè thariqah salaf nèka lambâ' ka'dinto ponapa istilah? Abdhina mangghi bâdâ kètab nyamana Ta'tirul Anam. Ta'tirul Anam ka'dinto kètab orèng Yaman. Ca'èpon thariqatus salaf ka'dinto duwâ'. Ponapa? Tong, al-istighna'u 'anin nas. Duwâ', wal ubudiyatul mahdhah. Sèttong, berupaya dia itu mandiri, ta' bhuto ka orèng, jhâ' ghun usaha. Mandiri, ta' bhuto ka orèng. Duwâ', èngghi ka'dinto, wal ubudiyatul mahdhah, cè' ngabdhina ka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bhunten, nèka jhâ' rèng ghun padâ sharing nèka tèngghi. Yâ, bhâk-rembhâk nèka. Ta' onèng jhâ' rèng nèka makè undangan mendadak ghi' olom nèka. Bi' ghulâ sanggup bâdâ acara napa èngghi. Dan ghulâ ka'dinto èonjhâng ka Paiton, èonjhâng kèyaè. Wah, olom nèng-onèng. Ka roma bâdâ acara, yâ acara apa? Èngghi, wah, ternyata dâpa' kanto yambâ onjhângan. Gitu, arè man-èman. Èngghi, on. Jadi toh, para rabu. Sharing nèka, maaf, Musleh ka'dinto samangkèn ghi' ta' bisa ngalakonè, jhâ' ghun nèng è kètab sharing. Al-istighna 'anin nas. Merasa tidak butuh kepada manusia. Ka'dinto bâdâ nèng hadis, "Wa idza sta'anta fasta'in billah." Bân mon minta tolong, minta tolong ka Allah. Bukan berarti kita tidak mau berhubungan sosial, tidak. Kèng jhâ' dhâng-paddhâng abâ' ka'dinto lamis ka manossa. Mènabi paddhâng abâ' nèka lamis ka manossa, ètoraè bân orèng. Arè mènta'a polè, arè. Arè, ya' la dâteng mènta'a polè, arè. Kan begitu, kan? Mènta'a polè, arè. Sampai sebegitu. Dâteng polè, ya' la dâteng polè. Dhimèn ka'dinto bânnè ta' bhuto, lho. Kèng nahan, iffah. Iffah, dhâddhi nahan. Mapaddhâng jhâ' abâ' ka'dinto pajhât ta' bhuto. Padahal bhuto. Lah, kèto ghudhâ'ân tertinggi ka'dinto para rabu, ghudhâ'ân tertinggi. Padahal abâ' bhuto. Kèng mapeddhâng, ta' bhuto. Gara-gara ponapa? Kèto, "Wa idza sta'anta fasta'in billah." Bâ'na mon mènta tolong, mènta tolong ka Allah. Kalimat ka'dinto tidak sederhana, para bapak. Bhâdhân kaulâ bân ajunan ampon ngaghâli, "Wallahu yaghdhabu in tarakta su'alahu wa bani Adama hina yus'alu yaghdhabu." Allah kènto mènabi ta' èpèntaè sakalè, duka. Kèng mon manossa èpèntaè malolo, cermet. Torè sèra kanto patèngghi ompama. Ompama. Palambâ'in patèngghi, èman ka'emman bhâi. La entarè bân arè, mon ta' buru tampèlèng. Palambâ'in terro tao kaulâ. Lambâ', buru pagghun, buru pagghun. Situ ya. Ndak, buru. Ba, sèra bhâi panèka. Ba, jhâ' kaulâ bân sampèyan bhâi makè ka binè, coba, wah, mènta malolo. Buru. Mala bânta rèya malolo. Mala cacang rèya malolo. Lako laèn, ra. Padahal binè nèka. Coba, urusan bhâghus coba. Rajina panjhennengngan ka'dinto amit kan bhâghus. Bhâghus kan? Jhâ' amit bhâghus. Kèng mon amit malolo, cermet. Mas, amit, Pak. Dâmma, ka jeddhing, aè. Mas, amit, Pak, kok jhughâmè, kok. Cermet sampèyan. Ta' kabâkkèlè. Kan komentar dâmma. Padahal bhâghus, nèka. Nèka manossa. Dhâddhi manossa nèka busennan. Mangkana dhân kaulâ bân ajunan ka'dinto mènabi ka manossa, jhâ' ma'-semma', jhâ' jhâu. Oh, la orèngnga busennan. Iyâ, la sabiyasa sanèka. Abâ' bâktona nolong, nolong, terros. So, jhâ' pas cè' akrab, akrab. Biyasa, ghâruwa. Busen, nè. Busen. Busen. Mon sè cè' semma'an nèka jhâ' sampè' pegghâ' panjhennengngan. Ghun kaduwâ nèka. Ka Allah sareng ka Nabi Muhammad. Jhâ' papegghâ' sakalè 24 jam. Mon ka laènna, ampon busennan, ghi. Busennan. Torè, torè, maaf, maaf, maaf. Ajunan mènabi ka kèyaè kan pakon pasemma', malè ollè barokah, ghi. Kèng ta' langkong, ma'-semma' ghâllu cangkolang panjhennengngan. Bukan? Kan èngghi kan? Pakon pasemma' ka kèyaè malè ollè barokah. Kèng ma'-semma' ghâllu cangkolang. Jhâ' la biyasa, Pak, maso' ka dâlem kalowar. Kadhâng la tanpa thok-thok-thokan èbukka' dâlem maso'. Temmo la dur-nyolodur maso' ka dâpor. Kan cangkolang semma' ghâllu. Jhâu ghâllu ampon, ta' ollè barokah. Ghi nèka, dheng-seddheng rowa. Èngghi semma' jhâu. Èkabhuto, mangkat. Èkon-pakon, berangkat. Pokok jhâ' sampè' i'tirad è dâlem atè. Lha ka'dinto ora. Jhâ' rèng dhâng-kadhâng sè jhâu semma', sè semma' jhâu. Dhâbuna Imam Ghazali neng Ihya kan, bâdâ orèng sè atawaf neng è Ka'bah, ta' èberri' nilai tawaf. Bâdâ orèng sè neng è lowar, cè' kerrongnga sampè' ènilai tawaf. Padahal ghi' ta' dâpa' ka Mekkah. Jhâ' kan bâdâ tawaf ka'dinto kan ghun plessiran. "Tahujju awliya'u ummati lin-nuzha." Ah, nèka. Neng akhir zaman rè tang ommat rèya mon hajji ro untuk plessiran. Sèghi-soghi. Sèghi-soghi nèng entar tamasya. Kan mangkèn sompek-sompek umroh. KDRT umroh. Èngghi kan? Èngghi kan? Èngghi kan? Èngghi, sompek-sompek umroh. Sabârâmpa mon ka kalangan-kalangan artis pèssè 30 juta, 40 juta, 50 juta umroh. Anu sakonè' umroh. Nèka Nabi Muhammad lho sè adhâbu nèka lalambâ' nèka, pon. Nèng Bujairimi Al-Khatib kassa. Can ghulâ, ongghuwân. Iyâ ongghuwân mangkèn nuzha kan, plessiran, plessiran. Wa ausatuhum lit-tijarah, sabâgiyân kellas menengah entara dhâghâng. Entar ka bârâ', entar dhâghâng. Bi-nyambi, bi-nyambi soghi molè, molè. Nèka Nabi lho, bânnè Muslim Nabi. Nabi lho. Wa fuqara'uhum lil mas'alah. Sabâgiyân kèng mèskènna ghu'-lagghu' rè mon hajji pèra' ghun entar ta-mènta. Sènga' bânnya' nèng daerah Mina, Musdalifah rèng ta-mènta bânnya'. Sè terakhir, wa qurra'uhum lirriya' was sum'ah. Bâgiyân lem-alem ka'dinto mènabi hajji, saporana, jhâ' pon Nabi lho, jhâ' ghighir ka ghulâ. Bâgiyân lem-alem nèka hajji. Napa? Èngghi terro alem. Sabâb mon kèyaè, mon dâ' hajjina cora' korang kerrèn, kan? Dhâddhi mon ghun èsebbhut Kèyaè Musleh Adnan cora' korang sèpa', mon bâdâ hajjina bâgawat rowa. Lah jhâreng ongghuwân, jhâreng. Ponapa jhâreng dhân ghulâ mator nga' panèka bâdâ dalil, ta' bhâi-ghâbâi. Nabbhi nèka. Dhâddhi nèng akhir zaman, tang ommat rè ghu-lagghu nga' rèya kabâdâ'ân orèng entar ka Mekkah, kok. Wah, ongghuwân, ongghu. Enten ongghuwân nèka. Kèng sè bânnya' can sè ghellâ' plus sira. Ghâbây video klip è adâ'ân Masjidil Haram, kan. Bânnya'na orèng Indonesia. Video klip lah. Iki, ha? Aghâbây TikTok, kan, bisa. Sampè' nabâng dârâ. Iki, kan? Nabâng dârâ, pas kalambhina, pas kebber, pas lèng-lèng-lèng, jeneng. Apa bâdâ musik, kan? Lebur. Aduh. Jhân ghulâ para' tambor kèlap kabâdâ'ân. Kèng mon can anu lengan tang bâk peggel nè sakonè', mon. Jhân nèka banjir nè, banjir, banjir, banjir. Ayo ngantang la to'-bâto' mangkèn. La cermet ngabâs kabâdâ'ân nèka mangkèn. Ampon, torè abâli, lèbât Nabi Muhammad, molaè salamet. Molaè salamet. Jadi begitu. Mangkana jhâ' pon abdhina, al-istighna 'anun nas, ka'dinto para rabu, usaha nahan, dud. Bhuto mon bhuto. Kèng papeddhâng bhuto dâ' ajunanèpon Allah. Nah, ketika ka'dinto mator ka Allah, kemudian ka sholawat ka'dinto kita cè' bhâjheng maos sholawat, pas mator dâ' ajunanèpon Allah, kemudian ada bantuan banyak berdatangan, berarti bukan karena kita minta. Bukan karena minta. Tapi pajhât èkèrèm bân ajunanèpon Allah. Nah, sè ka'dinto. Ponapa ta' endâ' sama sekali, tidak. Kèng beda cara, lho, beda cara. Dhâddhi ta' masemma' ka orèng, tapè masemma' ka Allah, masemma' ka Rasulullah. Kemudian ka'dinto bânnya' sè rabu dâteng kaangghuy abhânto, ka'dinto luar biasa. Ka'dinto torèkon rèng salaf, ka'dinto. Torèkon rèng salaf. Sè nomer dua, wal ubudiyatul mahdhah. Wal ubudiyatul mahdhah. Penghambaan kepada Allah yang memang betul-betul murni. Nah, ka'dinto para rabu abdhina matora, ta' mator masalah ikhlas. Ikhlas itu urusan Allah. Ndak bisa lo diterka ikhlas itu. Kèng abdhina mator ghun sèttong. Ponapa? Niati semua yang dilakukan berbentuk kebaikan, niati ka'dinto penghambaan kita kepada Allah. Akadhi ajunan samangkèn hadir ka ka'dinto, kèng abâ' ka'dinto nyambhâdhânin kasokanèpon keluarga besar tuan rumah, penghambaan kita kepada Allah. Pola mè' nèka sè bârâmma. Kan ka'dinto, kan bâdâ tapi begini kok. Bâdâ kètab antik nih, unik nyaman kètab nih. Ma fa'alallahu bik. Apa yang Allah perbuat kepadamu. Ka'dinto carètana rèng kobhurân sè pas salamet. Acem-macem. Bâdâ sè salamet ghun gara-gara nganu bilis. Dina carèta, kemarin saya ceritakan ya di Bondowoso itu ya. Acarèta bâdâ sèttong kèyaè, para rabu. Nèka da'i ilallah, penceramah. È Madhurâ kan, bânnè kènto, ta' osa curiga panjhennengngan. Madhurâ, bhunten è Madhurâ la kan. Pon, akhèra. Ka'dinto para rabu. Bâkto lastarè sobung omor, pas ajhâmangan emmas, mahkota emmas, rasob-narasoban emmas. Èparèksanè sareng santrèna sè amèmpè. Ponapa ajunan kèyaè sè pas sampè' andi' mapan kadhi ka'dinto? Ko' salamet, alhamdulillah. Ma' pas sampè' arasoban emmas ajunan, ma' bisa kèyaè? Apa kata beliau? Tang ceramah ro ta' paraddu sakalè, to. Lah, nèka, sè berrâ' ka ghulâ nèka. Lah, karè so-lesso ka berrâ' ka tèmor ka dâjâ ka lao'. Padâ sè paraddu sakalè, dâ. Kono lelesson. Èngghi lè tèngghâl, usaha nyarè ghânjhârân laèn. Ponapa kèyaè sè masalamet ajunan ka'dinto neng lem kobhur? Ternyata ka'dinto dhâbuna, "Engko' sè salamet karna engko' andi' majelis sholawatan." Marhabanan, bro. Sampè' èterrossaghi bân pottrana samangkèn. Allah. Ma fa'alallahu bik. Bâdâ sè hafal Qur'an. È Pamekasan ka'dinto, sè acarèta kiai besar. Ghuruna Kiai Haidar juga, beliau nèka ènto ngajhi ka beliau, ya almarhum, kiai ampon sobung omor. Bâdâ sala sèttong ustad neng pesantren ka'dinto para rabu hafal Qur'an. Sobung omor. Ka'dinto dâteng, kan. Kadhi ponapa ajunan Ustaz salamet? Alhamdulillah, salamet. Ponapa hafalla Qur'an ajunan ka'dissa' sè masalamet? Enjâ' bânnè. Enjâ' bânnè. Ponapa, Ustaz? Engko' parappa'na ngajhâri ka pondhuk, pas tapangghi bân buru maèn, kanto pangemmis. Bân pangemmis. Tang pèssè rè bi' engko' èghâllu nèng tang essa' rèya. Karè 500 rupiah. Ajâriyâ bi' engko' sè èbâghi, ternyata ajâriyâ sè masalamet. Jadi berarti apa kata Nabi, "Wala tahqiranna minal ma'rufi syai'a, walau an talqa akhaka biwajhin talqin." Jangan kau pernah meremehkan kebaikan sekecil apapun, walau kau hanya tersenyum. Karena ta' èpangghi kan masih masalamet. Pola ini, Kak, jhâ' ponno' ka Wodhâng. Sapa tahu? Sapa tahu? Thank you, ya. Sapa tahu? Ya, pola ajunan sè molaè ghellâ' kènto lengngan tang lesso, bâjâna sarèn, posang dâri urusan keluarga, otang, abdhina maghellâ' ajunan. Sapa tahu? Pola ini, kasih berat. Kan sekali itu ini. Sapa tahu? Kan sekali itu. Tuan rumah pola mi kalabân molodhân nga', ya, sapa tahu? Èngghi, kan? Padâ ta' èpangghi, Pak. Ya, orèng nèka padâ ta' èpangghi. Ya, padâ nonjhângan arè mangkèn panèka. Mon ngghi hajat ngonjhâng resmi, kurang berapa tahun? Ngonjhâng resmi, ono ta' bisa, ono ta' bisa. Kèco' babi ulum. Ya, sukses nèka. Ya, padâ ta' èpangghi. Padâ ta' èpangghi. Sapa tahu? Sapa tahu? Èncan orèng mon ngonjhâng, kodhu 2 taon. Can masih. Can nèka berapa minggu pun. Ada bahasa bulan. La ngonjhâng. La bisa nèka. Nèka la pidato. Jadi, padâ ta' èpangghi. Bâdâ è Jember ka'dinto, èparèksanè sareng pottrana. Adhâbu kaè, "Salamet ajunan kaè?" "Iyâ, engko' salamet, alhamdulillah." "Ponapa kèyaè sè masalamet ajunan?" "Engko' ngormat solat, Cong." Jhât kèyaè ka'dinto mènabi asolat, sala imamah, asorban sapanèka. Paghi' aghuwi rida, rida ka'dinto sorban sapanèka. Paghi' atopang, ganteng la, kan. Pesantren besar, ka'dinto. Padâ, Bu, engko' bân ngèdhing solat, bân ngèdhing sunnah dâri Nabi, engko' ngoddhiyâghi mangkè sakalèyan. Malè dhâddhi saksè neng akhèrat. Ternyata ajâriyâ sè masalamet. Ya, ajunan kan onèng Imam Ghazali salamet dâri ponapa? Ta' rèngghut lala. Ta' lala. Karangna kèya tapa bârâmpa, ghuru. Kan Ihya Ulumuddin bhâi bârâmpa, ghuru. Bârâmpa jilid kassa'. Paghi' èsyarahin bân Imam Az-Zabidi. Èngghi. Èncarang Imam Az-Zabidi, èsyarahin, ghi. Ithafus Sadatil Muttaqin, ghuru. Ithafus Sadatil Muttaqin, syarahna Ihya Ulumuddin. Bârâmpa, ghi. Masa, Pak Guru, padâ ono sakalè. Lala ternyata. Lala maso' ka mesin, ètorot sareng Imam Ghazali, malè kennyang, san la kennyang, èangka', malè salamet, èpakalowar. Ternyata gini, salamet. Apa mangkèn Nabi Musa? Nabi Musa èparèksanè sareng Allah. "Bân tao, Musa, apa bi' engko' èangka' dhâddhi rasul? Dhâddhi kalimullah." "Bhunten. Mènabi dâri ibadah?" "Jâ, bânnè." "Dâri ponapa ka'dinto?" "Bân enga' bân sè bâkto ngowan embi' bân èlang sè kènè'?" "Èngghi." "Èsarè bân?" "Èngghi." "Ètemmo?" "Èngghi." "San la ètemmo èpokol bân?" "Bhunten." "Èpadârâmma?" "Yâ bân." "Yâ ghârâ-ghârâ rowa." Sengaja wah nyarè embi', man. Sengaja wah nyarè embi', yâ bân. Molaè dhâddhi wali, wah. Embi' orèng, yâ la. Ka'dinto para rabu. Jadi, pekerjaan kecil ka'dinto padâ ta' èpangghi. Ah, ka'dinto kasokan Allah. Mangkana, ya, selama kita ghi' odi', bisa alako kabhâghusân, tèngghâl mangkènè-kènè torè kalako. Tèngghâl mangkènè-kènè torè kalako. Bâdâ rèng ajhumma', bâdâ orèng awal juwal ka'dissa' ta' bisa ngangka' anon awal juwal. Èjhuma'aghin. Oh, kan neng hadis kan bâdâ. Dhâddhi bân rowasan nèka bâdâ rabu bâdâ sedekana. Bâdâ sedekana. Nah, sè ka'dinto. Dhâddhi, al-ubudiyatul mahdhah, penghambaan kita yang memang betul-betul murni karena Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bilâ duwâ' ka'dinto ampon èlaksana'aghi, terpatri dalam hati, abdhina yakin pasti akan melahirkan satu kekuatan luar biasa. Apa itu? Bisa memberikan manfaat kepada orang lain. Bisa memberikan manfaat kepada orang lain. Abâ'na la mandiri, Terus kemudian tidak butuh kepada orang lain, tapi justru akan memberikan manfaat kepada orang lain. Bilâ lebur aberri' manfaat ka orèng laèn, ka'dinto akan menjadi manusia terbaik di dunia. Karena khairun nas bukan a'lamun nas. Yang paling baiknya manusia bukan yang paling alimnya manusia, tapi khairun nas anfa'uhum linnas. Paling baiknya manusia adalah orang yang paling manfaat kepada manusia yang lain. Lèbât napa? Terserah. Lèbât kekuatan, lèbât jabatan, lèbât ilmu, lèbât tenaga. Ya, torè. Sè penting bermanfaat untuk orang lain. Tapè bilâ bâdân kaulâ bân ajunan sadhâjâ ka'dinto, ternyata para rabu, bânnè memberikan manfaat, justru rok-ngèrok ka orèng laèn, nyakè'èn ka orèng laèn, ka'dinto bhâkal dhâddhi masalah, ko. Wallahi la yu'min. Wallahi la yu'min. Wallahi la yu'min. Demi Allah tidak beriman. Demi Allah tidak beriman. Demi Allah tidak beriman. Mon èmaknaè ta' samporna. Demi Allah ta' samporna iman. Demi Allah ta' samporna imanna. Demi Allah ta' samporna iman. Man ya Rasulullah? Pasèra ka'dinto? Man la ya'manu jaruhu bawa'iqahu. Orang yang tetangganya ta' èpanyaman neng-enneng dhâri kajahatanna. Orèng sè bilâ nèka, orèng sè tokang rok-ngèrok bilâ matè, apa yang terjadi? Yastarihu minhul ibad wal bilad wasyajar wad dawab. Yang istirahat bukan yang mati. Justru yang mati tidak istirahat. Yang istirahat siapa? Ka tatangghâna nyaman tèdung, Pak. Naghârâ aman. Sapè embi' nang-tennang. Wah, èngghi. Ju-kajuwân nyaman. Karena mon ghi' bâdâ nèka, gundul. Nah, ka'dinto para rabu sè molja'aghi. Dan disaksikan baik itu tidak mudah. Karena orang kalau menyaksikan baik pasti dijanjikan selamat. Dhimèn, Kanjeng Nabi kan itu pernah mangghi'in bâdâ mayyit. Pas Nabi adhâbu sapanèka, "Wajabat." Èpangghi mayyit polè, "Wajabat." Sayyidina Umar mattowana kan jhât kerras, kan. Mèreng adil, "Wa ma wajabat." Ma' bât wajabat dan wajabat napa, Nabi? Ghellâ' bâdâ mayyit èrasanè bhâghus bân sampèyan kabbhi. Èngghi, apa nama? Kassa wajib maso' sowarghâ. Wajabat. Pas ghellâ' bâdâ mayyit polè èrasanè jhubâ' ka'dissa', kassa wajib maso' naraka. Dhâddhi tatangghâ ka'dinto para rabu bisa ngaterraghi ka sowarghâ, bisa ngaterraghi ka naraka. Mangkana ngastètè ka tatangghâna. Lah, persaksian baik dan jelek itu dari hati loh, Pak, bukan dari bibir. Neng attas kobhurân ya kiai otabâ ustad-ustad ka'dinto, wah, adhâbu. Torè saksè'è neng orèng bhâghus napa orèng jhubâ'. Kèng karna todus, Pak, ngoca', "Bhâghus." Urusan la molè, Pak, ngoca'. Bân ngoca', "Apa ghellâ'?" "Bhâghus." Ta' tomerrè, yuk. Bang, di, 30 tèsèra, yuk. Ma' ngoca' bhâghus, man, ya. Ta' nyaman, ya, kan. Ya, bânnya'an orèng, ya, ma' ngoca'. Wah, dari hati, loh. Èngghi, kan? Ghellâ' èsebbhut bâdâ Gus Dur. Gus Dur nèka dalam satu ceramahnya apa? Ghuru, "Waladatka ummuka yabna Adam bakiya," kan ghuru lagi. "Wan nasu haulaka yadhakuna surura." Wahai manusia, ketika kamu lahir dulu kamu menangis, orang-orang sekitarmu itu tertawa. Orang-orang sekitarmu itu tertawa, bân ghi' bhâji' rowa bâ'na sè nangès, orèng ghi' aghellâ' kakabbhi, senneng polana bâ'na lahèr. Ghu-lagghu pon matè, bâli kèya, wah. Bâli kèya, wah. Orèng jârèya nangès kabbhi, bâ'na sè aghellâ' karna abâli dâ' ajunanèpon Allah. Bân matè ka'dinto bisa nyaksè'è, dho. Aghârowa orang yang pernah mati suri di Kick Andy itu, ya. Hah? Ah, keluar nih. Binè' ghuru, Bang. "Saya melihat jasad saya." Oh, Bu, paya pisan. Lalu laku. Mon matè. Bah, iyâ, mon bhâghus, mon jhubâ'. Jadi saya dibawa oleh dua orang malaikat pakai ihramnya. Ya Allah, ngètèk ghulâ. Saya melihat itu. Malah bâdâ kèyaè para rabu, kèng ghulâ ta' bângal polana maso' ka YouTube nèka. Orèng kèyaè ghi' bâdâ. Ka'ènto pernah mèmpè, ya, èsambi malaèkat, amèmpè sèdhâ. Jâ' pon beliau ka'ènto melihat kepada jenazahnya, melihat. Ka rèng mandi'in buru nèka. Kan memang begitu dalam kitab. Sèra sè mandi'in, sèra sè ngosong, sèra sè alabunin. Onèng, adhu. Onèng. Sèra sè nangès. Sè ghun nangès, nangès ghâruwana. 2 arè marè. Èngghi, kan. Ghâru, Ghuru, mangkana bâ'-abâ'na dina kadhibi'. Dhâddhi mon ngèng jhât abâ' la jhât la ingin mempertanggungjawabkan amal di hadapan Allah kadhibi', matèya kadhibi', menerima konsekuensi dhâri kalakowan abâ' dhibi'. Napa ma' mèkkèrna orèng, Pak? Mèkkèrè orèng, jhâ' orèng ta' ro'-noro'. Nèng Pamekasan nèko bâdâ nyama Asta Batu Ampar, kan onèng kabbhi, kan? Asta Mor Tèmor nèka bhuju' Kosabi nyama. Syekh Abdul Mannan. Ka'dinto bâdâ tolèsan Arab. Dhunnyana empèyan saantero. Yang bahasa Indonesia, bagian bahasa, anu, bahasa Arab. Dhunnyana empèyan saantero. Pangèkotta empèyan dhâri bârâ' ka tèmor andi' kabbhi. Kènga'è empèyan mon matè ghi, orèng sè tundhu' ka empèyan bhâkal dhâk-nèddhâk empèyan. Masa mon ngoburraghi dhâri tana, nggak tapa ghun disoko? Makellar kèyaè sè dâlem itu. Dhâddhi, la makellar kèyaè rajâ itu, la ta' tao jâ' masa abah dhâri tana sènè. Bilâ sè marè? Abah ènyèk-ènyèk. Oh. Onèng ngènè, ama' wat magawat. Dhâddhi mon rèng compo' tako' morobuk ta' bhâi. Kerras kè ta' kerres. Apa mon sè orèng sè wali-wali, ghuru, ora bhuju' orèng jhâ' èangka' ampon. Èangka' ampon. Mon nèng Tanbihul Ghafilin, ghuru, jhâ' marèngès maca. Ponapa, jhâ', mon? Jhât la èambâ' bân malaèkat, ghuru, pon la nyambi kaèn kafan dhâri sowarghâ. Ghun tinggal eksekusi, ghuru. Apa? Dhuli kala', ron paè kala', Pak. Èbuntu' dhi labun dhi sowarghâ. Wah, langsung èangka' ka attas. Sandhâ' ka langngè' sèttong, Pak, anu. Errohna sèra nè? Pak Latif. Mbok amin. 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 Terros, langngè' duwâ', langngè' tello', begitu. Pas èpaambâ jâ, pon, nèng raudhah min riyadil jannah. È kebbhun-kebbhunan sowarghâ. Tello' sè èparèngaghi bân Allah. Napa? "Fa afrishuhu minal jannah." Dhuli bherri' kasor dhâri sowarghâ. "Walbisuhu minal jannah." Ayo bherri' kalambhi dhâri sowarghâ. "Waftahu lahu baban ilal jannah." Dhuli la bukka' labângnga sowarghâ. Lah, nèka mara rabu, kan sè èmaksod, "Idza mata ibnu Adam inqata'a amaluhu," ka'dinto. Bilâ matè, inqata'a amaluhu, pegghâ' amalla. Tapè mon intifa'ul amal, bhunten. Apa intifa'ul amal? Mengambil manfaat. Bahkan bisa memberikan manfaat. Buktèna ponapa? Tong. "Inna a'malakum tu'radu ala aqaribikum wa asyairikum minal amwat." Amalla sampèyan sè ghi' odi' nèka peddhâng ka orèng sè ampon sobung omor. "Fa in kana khairan istabsyaru bih." Mon bhâghus, bhunga orèng sobung omor. Nèka, sè ghellâ' sè sebbhut, bhunga. Ghellâ' santrè Kè Zaini, Kè Hasyim, kabbhi bhunga. Nèka, long-polong santrè nga' nèka, alako kabhâghusân, bhunga. "Wa in kana ghaira dzalik," mènabi ta' bhâghus, qalu, bâ adu'a mereka. Lah, aneh. Kan bisa memberikan manfaat. Adu'a mereka, "Allahumma la tumithum hatta tahdiyahum kama hadaitana." Ya Allah, jangan matikan mereka sampai Engkau memberikan hidayah kepada mereka sebagaimana Engkau memberikan hidayah kepada kami. Dhâddhi sè pegghâ' nèka amalla. Mon ngala' manfaat dhâri amal orèng, bisa. Atau memberikan manfaat kepada orang, bisa. Iyâ sè jhâ' jelas sè nga' sunan-sunan, ghâruwa. Ghâruwa para rabu. Sè awal-juwal, belum tanto endâ' ka tahlil. Ongghu. Ghâruwa sè ajuwâlân, ghuru bâdâ sè ta' endâ' ka kobhurân. Ta' ongghu. Paran pernah lè-mellè. Ini makamnya Sunan. Iya, sampean pernah ke sana? Ndak, buat apa ziarah kubur? Tapi awal jual. Buat apa ziarah kubur? Iki, ya. Ah, kan aneh. Buat apa ziarah kubur? Tapi awal jual. Ajuwâlân ka sèrèng aziarah kubur. Dhâddhi, can ghulâ mon bâdâ orèng ta' parcajâ jhâ' rèng matè bisa memberikan manfaat. Ghi ghânèka. Yâ, makè sè ta' parcajâ ka tahlilan, ajuwâlân. Makè ta' parcajâ ka ziarah kubur, ajuwâlân ka makam keramat. Allah, can ghulâ. Luar biasa. Ghi-soghi nèng, jhâ' akemmè 2.000. Sarajâ'ân 3.000. Mandi 5.000. Ma' ta' soghi, yâ? Hah? Mangkana bâdâ kèyaè jhâ' pon sè adu'a. Ko' dhâr ta' matè neng Indonesia. Ko' dhâr matè neng Mekkah otabâ Madinah. Polana ko' mon matè neng Indonesia, rè sala abâ' ghi' odi'en la malolo èparèpot bân tamoy soro du'aaghin. San la matè, wah, ghi' orèng ghi' entara ka engko' ghi' soro du'aaghin. Ko' terro istirahat. Ghen ghâllu, ghen ghâllu. Ajunan rèng Banyuanyar ka'dinto. Mènabi mèyos ka asta rèng wali-wali, bânnè adu'aaghi rèng wali. Ghuru nyambi hajat rèng sabhârâng. Dhâddhi ghi, dhâddhi sadhâjâ sè padâ neng lem kobhur, ghuru èparowet bân sètan. Bârâmpa èbu ka sabbhân arè, kok. Rowet, jhâ' nyambi rèng sabhârâng. Ya Allah, jenenge. Kalabân barokana Habib, kalabân barokana. Ana', Ghustè. Otang, ya Allah. Sènga' bâdâ sè ta' ghuli sakalè, 2 jam. Ta' obâ sèta. Ghuru rajâ otang. Sènga' ghuru ghun PAP, can. Ngaèngan ka sapa? Ki Argo lembâr. Ghettan PAP, ro. Padâ PAP ghun pura-pura, ghun bangun, "Allahummaghfir lahu warhamhu wa'afi." Coba congo' di-budin ghuru koncon. "Allahumma min barakatihi." La, ta' la merrè. "Wa asrarihi. Yassir lana umurana. Waqdi hajatina. Waqdi duyunana." Mon ghi' pertama, "Sapora'aghi, ya Allah." Patèngghiyaghi dârâjhâddhâ almarhum. Kèng kalabân barokana almarhum. Nah, ta' la merrè. Padâ bân ngèrèm sorat ka eppa' lambâ' ghi' mondhuk. Selain yang tersebut di atas. Aro merrè, aro, nah. La mènta kèrèman. La mènta kèrèm. Dhâddhi, kan, berarti wali nèka tèngghi. Jhât èparèpot molaè ghi' odi' sampè' matè. Dhâddhi sampèyan jhâ' di-ngodiyaghi dhâddhi rèng wali. Katempowan mono. Abu jhâ' makè kèyaè makè ta' wali, ghân kèyaè bâlâ katempowan. Torè mon ta' parcajâ, kor jhâ' jhung parasaan, ghi. Mon parasaan jhâ' ngonjhâng polè. Saporana, saporana. Sè hadir ka'dinto, mon pas tekka hajhât, mengandung binè, ghi. Binè nomor 7 bulân kandungnga, pangonjhângè kèyaè. Tadâ' ustad nèka èyonjhâng. Ustad bân kèyaè èpamaca surat Yusuf, èpamaca surat Maryam. Jhâng-lanjhâng. Duh, ya Allah, sè mangandung ko'-roko'an. Arajâ noro' maca. Ko'-roko'an, Pa' Masepa. Jhâ' panjhung kaè. Kèyaèna ta' noro', nyaman pamaca surat Yusuf. Maca surat Maryam. Aduh, lesso. Aduh. Awat. Lem-malem èjâgâi kèyaè. Eppa' matè kèyaè ko'. Aduh, jhân tèdung bân bu' nyaèna lo, Mang. Aduh, kotong bu'. Ana'na sè matè ghun asèp-sap ka bârâ', ka tèmor, ka dâjâ, ka jhâ' arapa. Arapa? Jhâ' toghuna mayyit ngajhi Yasin bârâmma. Asèp-sap ghun ka bârâ', ka tèmor. Ollè dâ' ollè. Sanè bongka ka attas kobhurân, ka attas mosolla. Torè, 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 sè abhâjâng, ah. Torè, nèka abhâjâng, mon. Ah, ngocanan. Najis, kè. Empat tempa kata. Apaan sapa, ro? Nyo'on jhâuwân dâri ana' kantha ghânèka. Ana' napa ghânèka? Mangkana ajhâri cara nyoladhi mayyit. Ko' mè' abâ' ta' èbhâjângaghi kan, ghuna sap-sep-sap. Sap-sep-sap ko' roko'an. Ngalè ta' noro' ngalè. Aku nentar ka kobhurân. Marè, ko'. Coba bendem ta', ko'. Allah, lesso. Ampon. Lè' bârâmpa, lè'? Nèng ampon, nèng, para abit ghellem nèko. Nèka bânnè pangajiân umum nèka. Pangajiân lèsèhan, ya. Anggep sarasèhan, ya. Ora, nèka karè sè maca sholawat. Karè sè maca sholawat, Nè, intina molodhân nè bânnè pidato, shalawat nèka. Dhâddhi marèn pas du'a, cokop nèka, Pak. Kan ngèdhâ'ârâna marèn nèka. Ya, mulai jelas, guru, kontran nèka. Ampon sakadinto. Korang langkong nyo'on sapora. Apa sampèyan man noro' ngèdingngaghi, Bu, sè nga' ta' messa' nasèn? Oh, messa', pon. Ketikal pon la messa'. Ya, jora sè dâpor kalowar kabbhi. Ampon sakadinto. Korang pon langkong nyo'on sapora. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Hamdan yafuqu hamdal hamidin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin, sayyidina wa nabiyyina wa qurrati a'yunina wa tabibi qulubina Muhammadin Abil Qasimil Amin al-mab'usi rahmatan lil alamin, wa ala alihi wa ashabihi wa azwajihi wa dzurriyyatihi wa ahli baitihi wa alaina ajma'in, amma ba'du. Sè bâdhân kaulâ hormatè sadhâjâ ulama, sadhâjâ kèyaè, sadhâjâ ustad, sadhâjâ tokoh masyarakat sè akompol è papangghiyân sè insyaallah molja arè samangkèn. Sè bâdhân kaulâ hormatè tuan rumah, Sumardi sakeluarga, sè kalerressan pagi arè samangkèn mabâdâ acara walimatul khitan. Salameddhân karna ampon lastarèna pottra lakè'en beliau alaksana'aghin sala sèttong ibâdâ parènta èngghi ka'dinto khitan, otabâ ca'èpon orèng Madhurâ, sonnat. Sadhâjâ para rabu hadirin muslimin muslimat rahimakumullah. Alhamdulillah, è bulân Syawal lebbi dâri pertengahan, bâdhân kaulâ sareng panjhennengngan èpatapangghi sèttong majlis ka'dinto è dhâlem sèttong kabâdâ'ân sehat. Alhamdulillah, ghi' parèngè lanjhâng omor. Alhamdulillah, ghi' kenceng alako kabhâghusân. Malar moghâ dhâr ghi' terrosa sehat, dhâr ghi' terrosa lanjhâng omor, bân kenceng alako kabhâghusân. Terus terang, para tarètan, dhân kaulâ sareng panjhennengngan ri'-bâri'na ampon lastarè alaksana'aghi ibâdâ powasa, èngghi? Jhâ' kobâtèr, Ramadan taon dâteng bisa tapangghi. Ramadan bhâkal dâteng bisa dâteng polè. Jhâ' kobâtèr, pagghun dâteng. Sampè' kiamat, korang saarè. Mon kèng jhât bâjâna dâteng, dâteng. Kèng ghun partanya'anna, kaulâ bân sampèyan panèka bâ' tatemmowa tanto dâteng. Dhâddhi sè osa kobâtèrraghi bânnè Ramadanna, sè osa kobâtèrraghi dhân kaulâ bân panjhennengngan dhibi' bâ' tatemmowa è Ramadan. Ayo kita berharap dhân kaulâ bân panjhennengngan anyo'on ka Allah, pong-pong mangkèn nya'-bânnya' orèng, èngghi bânnya' dalam artian lebbi dâri 40. Iyâ kan pangajiân ta' osa èbuwân, ta' osa ratosan. Makè la biyasa kaulâ ngèssè pangajiân aèbuwân, tapi kan ta' semuanya harus begitu. Bâdâ rèng 40 torè. Sè pentèng èyonjhâng. La marè madâpa' molè lastarè kan. Tugas kami selesai, wa ma alaina illal balaghul mubin. Ampon, para rabu, kita berharap pong-pong mangkèn bânnya' orèng, Malar moghâ kaènto sadhâjâ dhâr ghi' èparèngana kasempadhân tapangghi bân Ramadan taon dhâteng. Amin. Malar moghâ dhâr samporna pasana taon dhâteng. Walaupun ri-bâri' ta' patè samporna. Èngghi. Para rabu, nyonnat. Sonnat nèka sèttong parènta èkaandi' orèng Islam, kong-langkong orèng lalakè'. Walaupun jhughân orèng binè' kodhu asonnat. Kong-langkong orèng lakè'. Sè jelas mènabi parèntana Allah ka'dinto èlaksana'aghi. Ta' mènabi kobâtèr kaulâ bân panjhennengngan pastè bâdâ manfaat abâli ka orèng sè alakonè. Kènto rumus umum. "Man amila salihan falinafsihi." Rumus umum. Tapè mon èterrossaghi, "Wa man asa'a fa 'alaiha. Wa ma rabbuka bidzallamin lil 'abid." Sapa orèng sè alako kabhâghusân, maka manfaat bhâkal abâli ka orèng sè alako bhâghus. Tapè sapa orèng sè alako kajhubâ'ân, pelanggaran terhadap syariat, ta' osa pènta. Ponapa? Modarat, kajhubâ'ân, panyakèt, pagghun abâli ka orèng sè alako. Ta' osa mènta. Ta' osa wet-ruwet. Kaulâ bân sampèyan pon terro nyarèya conto mangkèn. Covid-19 ta' lem marè. Betul? Anjâ'ân nèng è Mekka mangkèn tanpa PCR. È Mekka Madinah mangkèn ampon tidak ada karantina. Betul, tidak ada karantina. Betul, tidak ada PCR. Indonesia, alhamdulillah, vaksin ta' lem marè. Bhender? Kan berarti masih mengancam. Makè panyakèt ta' ngancam pola mè' vaksin. Orèng sè tako'an. Lerres napa bhunten? Èngghi kan? Nèka Covid-19 la ngantang molèya. Dhâteng panyakèt anyar polè mangkèn. Napa? Hepatitis akut. Dhâddhi mangkèn panèka bâdâ panyakèt liver, hepatitis akut, misterius, dhâteng. Nèka jhân rèng lambâ' panèka, molaè Bâlândhâ dhâteng Dano. Molaè Bâlândhâ dhâteng Dano, molaè Bâlândhâ dhâteng Cakra, dhâteng sasaran polè. Mon ri-bâri'ân bisa terdeteksi. Apa terdeteksi itu? Bilâ la èlang rassa, nèka berarti la kennèng ditengarai panyakèt ghânèka. Bilâ la èlang bâu, berarti bisa ditengarai panyakèt ghânèka. Mon hepatitis, napa? Aduh, nèka para rabu. Ini semua jangan menyalahkan Allah, karena memang pekerjaan hambanya sendiri. Dulu Nabi Muhammad pernah menjelaskan, "Wa ma zaharat fihimul fahisyah illa fasya fihimul maut." Bilamana dalam satu kaum itu sudah banyak terjadi perbuatan zina, maka jangan khawatir, pasti akan banyak penyakit yang menyebabkan kematian. Berarti jhâ' la nyala'aghi pasèra, berarti kèng lakona dhibi'. Sama seperti rumus yang awal, mon lebur alako bhâghus, manfaat bhâkal abâli ka bâ'na dhibi'. Kèng mon lebur melanggar terhadap perintah Allah, bhâkal bâdâ panyakèt bhâkal abâli ka bâ'na dhibi'. Allahumma shalli ala Muhammad. Mon lebur alako bhâghus, bâdâ manfaatta. Rajâ. Napa sè rajâ? Semma' ka rejekkè. Wah, bhâsaan ri-bâri'ân, bhâsaan, bhâsaan, bhâsaan. Sè ri-bâri'ân ghâllu. Sèrè sè lebur adarus pagghun tatemmo bân ring-ghuring. Sèrè sè lebur adarus pagghun tatemmo bân kopi. Bhender? Mon alako bhâghus ka'dinto rajâ manfaatta, rajâ barokana. Torè, dân kaulâ bân panjhennengngan arè mangkèn kita berharap kalabân bâdâna pangajiân ka'dinto, dân kaulâ bân panjhennengngan mandhâr moghâ bânnya' manfaat sè pondhut. Bânnya' manfaat, bânnya' barokah sè bhâkal èkaollè. Sè asal ta' patè sehat, mandhâr moghâ terrosa sehat. Amin. Sè mangkèn ka'dinto sehat, mandhâr moghâ sajân sehat. Amin. Rejekkèna dhâr lancara. Rejekkèna dhâr barokaa. Sè andi' otang dhâr majârâ. Bu ta' iyâ, kan? Sè andi' otang dhâr majârâ. Mon kaulâ bân sampèyan sè andi' otang, mandhâr moghâ èparèngana kowat majâr. Amin. Insyaallah. Mon urusan rèya, Pagghun makè amin abâk ranyèng. Bhender. Sampèyan bâ ngoca', "Ma' du'aan pèssè, Kè Musleh." Adâ' remma. Uang itu bukan segalanya. Kèng jhâ' titik, lè. Uang itu memang bukan segalanya, tapi segalanya butuh uang. Bhender. Pengajian butuh uang, alako butuh uang. Memang uang itu bukan segalanya, tapi segalanya butuh uang. Anèka binè'an nèka. Muslimatan, sabâgiyân abâb jilbab. Nèka mon pas kerrèng dâri uang. Mon ta' pas ngo'-morongo' malolo, yâ. Bhârâng ta' sala, sala, Pak. Enjân sè lakè' pas ngoca', "Abhânta sala, ta' abhânta sala," iku. Kèng nyoba, mon pas bânnya' pèssèna, wo, marem adhem ayem. Abâddhâ'â bâdâ. Ngakan ngangghuy menu è bâdâ TV-TV, Pak. Karena terus terang, mangkèn ini yang mahal itu bukan pola hidup loh, Mbak. Yang mahal itu bukan pola hidup. Yang membuat mahal dalam hidup kita itu apa? Gaya hidup. Bhender, ghi? Gaya hidup. Makè rèng ta' andi' mangkèn terro agaya kèya. Terro padâ agaya kèya, terro padâ bân sè ghi-soghi kèya. Alhamdulillah. Ngredit. Kredit sèttong ghi' ta' marè ngredit polè. Kredit sèttong ghi' ta' marè ngredit polè. Bâdâ, bâdâ. Alhamdulillah. Berarti jur-jujur rèng kanto panèka. Alhamdulillah. Kredit. Bukan barang besar loh. Sampai barang yang kecil-kecil, kredit. Èngghi. Sabâb mon orèng nèka noro' gaya hidup sè laèn, ngangghuy tas branded. Ngangghuy tas nèka bermerek, padâ terro ngangghuy tas bermerek kèya. Alhamdulillah, branded. Padahal ollè dit-dit. Ah, nèka memang uang bukan segalanya, tapi segalanya butuh uang. Oleh karena itu, kaulâ berharap pengajian nèka jhâ' rajâ barokah. Jadi, pertama, nomor dua, kaulâ bâdâ sè matorraghiyâ ka panjhennengngan sè hadir, orèng dhisa ka'dinto, para rabu sè bâdhân kaulâ molja'aghi, nèka Condong nèka. Èngghi orèng Condong panèka bân sekitarnya, makè bânnè rèng Condong kaulâ nyapa'a bân sekitarnya. Nèka para rabu, orèng Probolinggo, orèng Condong, orèng Kecamatan Krucil, dan lain sebagainya, beserta sekitarnya. Ka'dinto dân kaulâ bân panjhennengngan, è dâlem atè nèka diakui atau tidak, jujur atau tidak, kaulâ bân embiyan nèka sè tako' sè matèya, sè can rèng Madhurâ, emba, emba rè kapèkkèran. Bhender. Sè èkaemba nèka bânnè urusan dhunnya. Mon kaulâ ta' emba sakalè. Sè èkaemba nèka bânnè urusan keluarga, ten biyasa. Sè èkaemba nèka napa? Ana'. Ana'. Èngghi napa bhunten? Kan bâdâ sè nènga. Duh. Abâ' Dar ghi' parèngna lanjhâng omor. Ghi' terro ngabâs sebbhungan ana'. Bhender? Bâdâ, bâdâ, bâdâ. Yâ bânnè bâdâ kabbhi. Ana' nèka makè la abâ' la maddhâng mata sanèka la ngabhunga. Ghi' pagghun abâ' terro lanjhâng omor, ghi' terro ngabâs kompoy. Mangkana orèng panèka pagghun lebbi sayang ka kompoy. Sala bâdâ kompoy, Allah, kan bânnya'. Kompoy patoro' ka embu'en. Bâdâ. Monja. Aghâbây, ghâbây, bâghi ka embu'en. Ghâbây, ghâbây, bâghi ka embu'en. Ghun tao aghâbây mon sedheng ngodâ. Yâ, emban nèka alhamdulillah, emban nèka rowa bhâr-sabhâr. Èngghi, sala emban nèka polong tèdung, entar ka sakola'an ghi' emban sè nyangowè. Cocok rogi. Kèng makè rogi ma' bâdâ'â nyorot, ta' nyorot sakalè mon urusan kompoy. Bilâ kompoy nangès, sè èghighiri bânnè kompoy, eppa'na bân embu'en kompoy. Ghulâ nèka kan rèng Jember ghulâ, kèng akabin ka Pamekasan. Nèka rèng seppo binè' ghulâ, mon nelpon ka kaulâ ghi' bâdâna, almarhumah ka'dinto ghi' bâdâna. Masa atanya ghulâ, jhâ' ta' atanya ghulâ sakalè. "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam." "Bârâs kabbhi poy-kompoy?" Adhu, na'. Ko' lè ta' ètanya'aghi sakalè, yâ. Ta' ètanya'aghi. Bârâs kabbhi ya, boy, kompoy. Mon Musleh ta' èarep. Musleh bâdâ ghellâ' ta' ètanya'aghi, bârâs kabbhi, boy, kompoy. Èngghi, ta' tanya ghulâ. Ta' rèng la towa, èko. Bâdâ, bâdâ, bâdâ sini. Bânnya'. Embiyan andi' ana', makè ta' marantau jhâu, tapè bhidhâ kecamatan. Katakanlah embiyan orèng ka'dinto, orèng Krucil, orèng Condong. Sampèyan nèka pas andi' ana' bâdâ neng è laèn kabupaten, katakan bâdâ Pasuruan. Ana'na sampèyan panèka istiqomah ngèrèm pèssè ka sampèyan. Marakan ngangghuy m-banking. Mon sadhâjâ kan wat-gawat. Istilah-istilah ro gawat. Makè essèna padâ istilahna gawat. Kentucky Fried Chicken. Èbâghi ka sè towa, pangoca' sè towa. Ma' ko' ajâm, rè. Ma' ko' ajâm. Yo, yo mon Kentucky pagghun ko' nyamana fried chicken. Dhâddhi, ma' ko' ajâm. Nyamana rowa, macem-macem. Mon lambâ' bilâ la ko' ajâm, ko' ajâm. Makè nèka ngangghuy rekening m-banking. Pagghun èpècè', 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 sret, nelpon, Pak. "Pak, ko' ghi' buru akèrèm pèssè 500?" "Iyâ." Kèng ana'na embiyan sè bâdâ Pasuruan ta' molaè sakalè. Eppa'na pangembul, pangoca' sènèka. Engko' ngara ghun èsangghu bhuto ka pèssè, jhâ' engko' kerrong ka kompoy. Ya. Kerrong kompoy. Dhâddhi para rabu dân kaulâ bân panjhennengngan ngèrèng pabânnya' ghâbây kompoy. Bâghi kembana. Ya, sesuai bân keinginan pon, wah, bâghi sapanèka. Ya, panèka pong-pong ghi' dhâ-ngodhâ nèka. Pabânnya'. Bânnè, wah, duwâ' ana' cokop. Sèra onèng sampèyan ghu'-lagghu'. Bilâ maso' ka dâlem kobhur, pottrana sampèyan dhâddhi rèng jâ-molja. Adu'aaghi sampèyan, nahlilaghi sampèyan. Asadhâkaè sampèyan. Sèra sè salamet, sèra sè nyaman. Tarèng bâ'-abâ'ân ghun karè molong. Bhender, ghi? Oh, karè molong. Kèng jhâ' nang-tennang. Pangoca' sènèka. Ghulâ makè matè bilâ bhâi sanggup, Kè Musleh. Ana', jhâ' ana' 12. Kompoy 21. Ghân maca sorat Ikhlas tong è bâng, komigil pon ghulâ. Ma' bâdâ sorat Ikhlas makomigilân orèng. Ghân maca sorat Ikhlas sakalèyan komigil ghulâ pon. Èngghi mon enga'. Jârèng ana' dhâng-kadhâng mon bâ'-abâ'ân matè bânnè enga' sè adu'aaghiyâ, enga' sè rebbhu'na sangkol, bhender? Sèra sè ta' lebur ka pèssè. Lebur. Mangkana kaulâ arè mangkèn terro nerrangaghi panèka. Salah satu yang membuat anak itu menjadi baik adalah, yang pertama, usahakan mulai dari kecil kita latih untuk dekat kepada rumah Allah. Masjid dan syiar-syiar Allah, lembaga-lembaga pendidikan. Mon kanto jhâu dâri masjid, bâdâ langghâr. Mon can rèng kanto pagghun langghâr, bâdâ mosolla, entar ka ghuru ngajhi, atak pottrana sampèyan. Oddhâk malè ngajhi. Karna mangkèn nèka mon èrot-torot na'-kana' nèka bânnè ngajhi. Anapa? Ha, nge-vlog. Jhâ' bhâsana na'-kana' mangkèn nèka tik-antik. Bhâsana na'-kana' nèka la bâdâ bhâsa anyar polè. "Halo, Besti." Adâ' sè wa-towa bâ ngoca', "La anyar polè rè, wa." Apa ma' abdi Besti? Oh, mon bhâsana na'-kana' nè mangkèn, tik-antik mangkèn panèka. Iki gara-gara napa? Nèka. Gara-gara HP nèka. Nèka sabhârâng sè ampon bâdâ kanto. Kaulâ bân sampèyan semua hal di-handle bân HP, dimudahkan bân HP. Dâri sakèng dimudahkan bân HP, di-budina bâ mudah ghâllu. Ghâmpang ghâllu. Makè asaporaan mangkèn lèbât. Ayo, makè asaporaan lèbât HP. Ta' osa nyabis. Saya atas nama keluarga besar Muhammad Musleh Adnan mengucapkan selamat Hari Raya Idul Fitri 1 Syawal 1443 Hijriah. Mohon maaf lahir dan batin. Terkirim ke semua kontak. Crak. Makè mattowana kèrèmè sakalè. Mattowana, alhamdulillah, padâ gaul kèya. Pangoca', "Kami juga mohon maaf lahir dan batin." Ya, adâ' padâ jhung èntaran. Kèng ghulâ mon ghi' odi' bilân-bilân ghi' neng Jember kassa'. Ghi' ta' onèng mon è Probolinggo, insyaallah padâ. Tellasan nèka ta' marè, kecuali sampè' pèttong arè, bhender. Dhâddhi pon arè ghi' anjangsana sambi teng-tenteng jhâjhân, ghi' bâdâ, Bu. Pagghun entar ka rowa ghi', bâdâ ghi'. Alhamdulillah. Dâpa' ka dhi' majâdhi' mon lambâ' èbèrri' ngakan, èbèrri' ngakan kèya. Masya Allah. Sè èbèrri' ngakan, ya sè ta' èbèrri' molè. Èngghi. Mon lambâ' bânnè ghu sepeda motor, mon ghulâ ghi' kènè', ador. Dhâddhi makè èbèrri'na ngakan mon lambâ' nyaman, jhâ' lalesso. Mangkèn ma' ta' panyakèt malolo. Jhâ' radius 100 meter mangkèn nèka ampon numpa' sepeda motor. Ngghi. Asapèdaan la sengka sè aghârâ'â. Ha, adâ' makè panyakèt kabbhi nyapa. Ngaronyo, kolesterol, napa'an nyana asam urat. Kencing manis kabbhi bâdâ. Mon coba mon seppo-seppo nèka. Alhamdulillah, hat-sehat. Hat-sehat kènèka. Jhâ' kènèka ta' patè aobat, kan. Alako mon. Odur makè kencing manis. Mon bilân ghi' corona, can soro ajemmor, can 10 mennit, corona lè ta' nalpè'. Mon rèng tanè bânnè 10 mennit. Ha, para' gherrâ' dâri panas, ta'? Kerrèng padâ bân ko' kerrèng, ro jâlâ pola. Mangkana hat-sehat rèng kanto nèngalè kapotong. Oh, adâ'-adâ' kè jantung ma' nyemma', makè aroko', ah. Ngebbul tas bâbâ jâlâ pola. Prè kopèng sè ta' ngebbul. Èlo ngebbul, colo' ngebbul. Padâ ta' ètemmo merek jâ' roko'na. Sè penting can orèng, yang penting menikmati hasil tanpa harus melalui, kita harus berproses. Sè penting la aroko', ma' mèkkèrna merek, sè penting ngebbul iku. Hebat. Pon, dâri ka'dinto, jangan pernah jauhkan dari musholla, jangan pernah jauhkan dari tempat-tempat ibadah, jangan pernah jauhkan dari lembaga pendidikan. Mon bisa sampèyan, mon jhât alumni pondhuk, Ya, jam, è kanto kan pondhuk malolo dhâddhi sadhiyâna. Pondhuk jâ-rajâ, pondhuk po-seppo, Genggong, ngghi. Ayo. Yayasan Genggong, Pesantren Syekhona Kholil Bangkalan. Oh, luar biasa. Nyambung sanad sampèyan. Pola mè' ghulâ ko'-yako' neng akhèrat. Dhu mon ngambuwâghi amal ghulâ bân sampèyan ka kamma. Ta' bisa yafkèr ghulâ ko'. Maso'a, ta' matowa'a. Bhândhâna ghuna bhândhâ amin. Woh, dâmma'a. Tanya'aghi, "Dâmma rè, maso' sowarghâ, èkowa." "Apa bhândhâna?" "Amin." Ngalto, mèyan. Jhâ' bhândhâ amin, abhudhu amal. Bânnè amin, amal. Samampu ghulâ bân sampèyan mangkèn nèka amal. Sènga' sampèyan mon mampu èkalako mangkèn jhâ' dântè' ghu-lagghu. Mon mampu ghu-lagghu jhâ' dântè' rè-sorè. "Idza amsaita fala tantadhiris sabah, wa idza asbahta fala tantadhiril masa." Jika kamu sudah masuk sore, jangan berharap bisa pagi. Jika kamu sudah bisa masuk pagi, jangan berharap kamu akan sampai sore. Siapa yang bisa menjamin kita akan sampai ke rumah kita sebentar lagi? Empèyan makè ma'-semma' compo' nèka tadâ' sè bisa ajamin dâpa' ka romana. Apa polè ghulâ jhâu? Gawat-gawat. Malaèkat maot nèka dhâbuna Habib Hasyim Banyuwangi, malaèkat maot nèka kènè'. Arapa ma' èpakènè'? Mellè kèsèt. La temmo ngennèng ècondhong tello' dhiyâ. La temmo ngennèng èkaruccèl laènna duwâ'. Kèsèt malaèkat panèka. Nèka kènè'. Bân tidak ada istilah toleransi, tidak ada. Èros dârâs, bilâ la dâpa' èros dârâs. Mangkana sampèyan mon bisa alako bhâghus arè mangkèn, torè, jhâ' ghi' anèntè' sorè. Dinara pola ghi' dhâggi' sorè. Iyâ mon odi', mon ta' odi'. Mangkana nèka nè, èdingngaghi nè. Kaulâ torè mator ka panjhennengngan. Panjhennengngan bilâ bisa alako bhâghus kèng ghârâ-ghârâ ngènom obat. Yolangna, bânnè obat narkoba nè. Ajhâmo, ompama. Engko' bisa tahajjud mon ajhâmo. Jhâmo. Iyâ, jhâ' rèng mon malem Jum'at pagghun status sarowat tok. Matèna rèng kafir. Meriang ngono. Arapa? Nah. Anapa sampèyan mon malem Jum'at, perbanyak baca sholawat, malam bersolawat, dâi meriang ngono. Makon bâdâ status tellor, pènang, aduh, apa dâ. Coba sampèyan baca surat Kahfi, dâi. Dhâddhi sampèyan nèka ghulâ senneng ompama pas entar ka toko jamu kanto, air mancur napa. Pangoca' sampèyan. Bâdâ jamu sè makowat tahajjud. Wah, ga, ga. Obâ satèya la untuk akhirat. Ghulâ ghi' buru ambu neng è bârung soto, apa bâdâ tolèsan? Soto murah meriah untuk fakir miskin, yang yatim gratis, penghafal Quran gratis. Arè ghâgghâ' rè can ghulâ. Coba sampèyan ghulâ aghâbây bârung. Mon ta' pas yatim kabbhi dinna' jâ. Apa sè ta' bisa Indonesia rè? Hajiyân bilân sè mangkat kaadâ' lansia, bilâ berumur 70 tahun ke atas, awa KTP aobâ lansia kabbhi. Bener, bener, bener. Coba è Dhisa Condong rè, wah, bâdâ sombhângan dâri pamarènta untuk orang miskin. Congo', ta' pas miskin kabbhi. Miskin kabbhi. Makè sè soghi, wah, ngoca' miskin. Dhi-budhina sè miskin ta' mèlo. Bâdâ, bâdâ. Usak. Apa yang tidak bisa di Indonesia? Das-cerdas, terutama rèng Madhurâ'ân. Waduh. Madhurâ swasta, rè. Sampèyan kan Madhurâ swasta. Makè ghulâ kan Madhurâ swasta kèya kan ghulâ rèng Jember. Mon Madhurâ negeri binè ghulâ, ghuru asli Madhurâ, ghuru. Mon sampèyan kan swasta, kè ghun bhâsana Madhurâ. Tapè ternyata bâdâ Jhâbâ. Kan jârèya kan, Jawa rasa Madura. Kèng mon cenggala, dâ-padâ. Èberri' tolèsan dilarang kencing di sini, ngersèt ke di sana. Protokol kesehatan, ngangghuy masker, kèng sabâ' bâbân èlongnga. Ètabâi jhâlân, kadhâng ètabâi lè'èr, ma' bâdâ masker, sabâi lè'èr. Karena corona dur-nyeloddur ka lè'èr. Itu Madhurâ. Yâ, mbak polisi, kok ndak pakai helm? Pas ngoca', "Saporana, Pak, ta' onèng jâ' bâdâ embiyan." Alah, lesso. Pan, para rabu. Di samping pasemma' ka kagiatan-kagiatan keagamaan, kaulâ bân sampèyan nèka andi' ana', sè terro saè ka'dinto kadhi ponapa? Mon abâ' ta' mampu, saya ulang, mon abâ' ta' mampu untuk mendidik, ayo pasrahkan kepada yang mampu, yang bisa mendidik. Betul? Sudahlah, sampèyan ta' bisa mondhuk pottrana. Oke lah, ta' bisa mondhuk. Tapi pasrahkan kepada lembaga-lembaga pendidikan yang bisa mendidik. Karena mendidik anak itu tidak semudah membalik telapak tangan loh, Pak. Berrâ' loh, Pak. Mon ka orèng laèn bisa kecca', kè mon ka ana' dhibi' ta' bisa jâ. Gendheng mon nyapo ana' jâ. Gendheng. Papènter eppa'an mon nyapo ana', gendheng. Mellè sepeda motor, Pak. Ta' ollè. Torot, buru aè. Gendheng makè pan. Gendheng. Apa? Papènterrè, pacerdasèn, yâ. Kèng mon amoso bân ana', budhu, ah. Budhu. Èpabâkalèn buru. Makè eppa'an panèka la pènter, budhu, ah. Apa polè, bâh, makabin ana', bâh, ta' kabhecce'an. Budhu, ah. Sè binè' nemmo calana'an tello'. Pas temmo kamar ghâruwa, pas èandhengngin lemari. Budhu makè pan. Pa bâdâ rèng matabâr nga' nèka, nèka bâdâ mandhi kanto rèng tokang du'a. Mon ghun ta' kabhecce'an langsung abâli. Kèng orèng ta' abhâjâng, la pakè mowa sètan mayu ko' entar èko. Budhu, ah. Ènjâ' ana', bhender. Mangkana mon ana' sampèyan mon ta-mènta makè ta' andi' aotang, ta' otang. Ah, arowa. Segghut berarti, dâ. Aotang, ta' otang? Aotang. Torè. Sampèyan nèka ma' onèng. Torè mon ta' parcajâ. Mon parlona ana', makabin ana', sampè' kadhâng ngambi' 50 juta, 60 juta, bâdâ sè ngambi' 100 juta, mon sampè' nyèwa ghedhung, bâdâ sè ngambi' 200 juta. Hebat, aro demi ana', ana'. Bâdâ sampèyan acabis ka kiyaèna ana', ompama bâ mondhuk ka Genggong, bâdâ sè acabis ka kiyaèna ana' sampè' 10 juta. Adâ'. Adâ'. No way. Adâ'. Empèyan mon momondhuk ana', bâdâ sè momondhuk, toman momondhuk? Bâdâ? Kaulâ tanya ka empèyan. Bâ' cokop biaya 1 juta momondhuk bân ri-lamarina? Ta' cokop, kan? 5 juta? Ta' cokop. Cokop 5 juta. Bântal-bântal rowa. Cokop ghi 5 juta? Oke, 5 juta. Ya, èdingngaghi, Pak. Biayana 5 juta. Haha. Sè momondhuk ana'na empèyan binè', bâdâ sè acabis ka Bu' Nyai sampè' 1 juta? Ta' sampè'. Alhamdulillah. Berapa? 100 apa 50? Oh, 50. Alhamdulillah. Pas ternyata nèng pesantren bi' Bu' Nyaèna ghi' bherri' dhâ'âr, iyâ. Alhamdulillah, pas karè bârâmpa rè kana'. Aduh. Pas karè bârâmpa, jin. Cabisna 50. Siah, langsung adu'a ka Allah. "Ya Allah, ya, jadikan anak saya anak soleh." Ya. Ya Allah, soleh apa, Bu? Budhu mon dhemmi mon capo' ana' nèka budhu. Kèng mon nyapo' ana' bânnè ghun budhu. Jân ta' langkong. Ècapo' ana' nèka jân tako'an. Tako' andi' ana' binè' towa sakonè' tadâ' rèng mènta ngètè. Dhu, can orèng. Halo, halo. Paraban katowaan nèko. Dhu ma' toro' colon orèng. La toro' sè andi' ana' embiyan, dhu ma' mèkkèrna orèng. La toro', ko jhâ' paraban towa, la towa. Dhu jhâ' sè andi' ana' embiyan, sè makanè embiyan, dhu ma' toro' colon orèng. Jhâ' ta' noro' makanè. Bhender? Dhu apa? Jhâ' mon atoro' colon orèng sanawiyah lè pakabin. Bhender? Iyâ la, oh, towa ghâllu èko, ah. Adâ' rèng mènta, pangoca', ajâriyâ kennèng kancèng èko. Ajâriyâ kennèng kancèng, koteka'an jâriyâ, ah. Ajâriyâ kancèng osa kè bâdâ sah, mellè burtos èko, ah. Waduh, kona jhâ' nabâi ghâbây. Fuh, berrâ' nèka, berrâ'. Ana' apa, Ma', Kè? Ana' apa? Anèka èsabâ' ka kobhurân buru. Pak, Bu, embiyan. Mon tara tamba jhâ' èdingngaghi dhâbuna sè ghâbây dhâbu. Sè pentèng la bârâs, ayo marè la. Embiyan ghering, Pak, ngoca'. Kennèng sèhèr nèka, Pak. Paghi' abâi-ghâbây, dâ' remma. Mon ra'-para' panggrip kan panas kan. Èngghi panas, mellak jhâ' alako yang-sèyang, ah. Iyâ bânnyel kabbhi. Panas kan. Iyâ mellak. Oke, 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 oke. Anu nèka. Panyakèt embiyan nè bânnè aslinè dokter. Kembhârân, kembhârân. Kembhârân. Ngoca'. Sè anu, Pak, ngoca'. Orèng kamma kèra-kèra nè? Ghi' malao'an ghâruwa, wè. La jâ' pas por-por rèng dâ' iyâ jârèya. Nèka para rabu mon èros-terrossaghi kon-dhukon nga' nèka bisa matokaran orèng. Bhender? Ma', yâ ko', èdingngaghi. Pong-pong ghulâ èonjhâng ka kantor. Ghulâ polana dhuli apinda ka Sumur Mati marèna. Èdingngaghi. Mon tadâ' bhuktè jhâ' abhânta'an bân saromba. Hah? Jhâ' rèng ghulâ bân sampèyan bhuktè tadâ'. Aro bâdâ orèng soghi, nè'-binè' soghi, pangoca', "Oh, alako kabâli'." Lu jhâ' nè'-binè' alako kabâli' ma' pas soghi mendadak. Mon ta' kèng ajhuwâl pentol. Tè' ghâllu, tè'. Aro mangkè ngoca' ajhuwâlân pentol rowa, aro pèkkèrna ka laèn rowa. Bhender, bhender, bhender. Jhâ' nuduwân, jhâ'. Mon neng dâlem aghâma, orèng tokang tudu berbuat zina nè soro peccot. Nèka nyamana qadzaf. Apa qadzaf? Menuduh orang berbuat zina. Itu ndak boleh. Polana bâdâ orèng pol-kompol lemma, du'anan neng dâlem kamar ngoca', "Zina rè." Bil. Jhâ' ghânèka kodhu bâdâ saksèna. Saksèna mon ghun apolong tèdung bâdâ ètemmo kèya. Kecuali ghânèka la peddhâng maso'an sesuatu ka sesuatu. Iyâ, masa ta' ngartè jhâ' la padâ towa. Sè ngastètè. Kadhâng bâ'-abâ'ân nè menuduh, menuduh, menuduh. Mangkana mangkèn nèka padâ ngoca' hoax, hoax, soak. Gara-gara hoax nèka kabâdâ'ân pas soak. Bhârâng ta' alako èkabâlâ alako. Itu nyamana iftara, membuat-buat sesuatu yang tidak ada, èdâ bâdâ. Bânnya' mangkèn gara-gara HP, akses informasi mudah, mengirim informasi juga mudah. Hati-hati mangkèn, foto diedit. Video diedit, èpotong, èghel-togel, èghel-togel, pas èpacampo. Adâ' ghulâ segghut ècapo' musibah ghânèka. Ècapo' ghel-togellan jârèya. Sè koca'è ghulâ. Adhu, iyâ biyasa resiko, yâ. Sampèyan ma' dhâddhi tokang pidato. Apa ènggi? Wah, tokang fitnah. Jhâ' mangkèn dhâddhi wartawan kabbhi orèng. Mon lambâ' sè terro ngonjhâng tokang syuting nga' nèka, apa larang? Anè. Mangkèn adâ' to sabâjâr dâteng dhibi' jârèya. Rèng kamma jhâ' rèng Jember ghânèka. Orèng Kumoma dâteng dhibi'. Dhâggi' la kalowar è YouTube ghânèka. Aghânèka. Congo' sampèyan akun YouTube Muslim 88. Segera subscribe. Ya. Enten tidak punya ikatan apa bân ghulâ panèka. Kèng ghulâ nèser, ya, torè ghulâ mon ka Jhâbâ. Muslim, silakan diliput. Nèka pola mè' menyebarkan èlmo akadhi ka'dinto pola mè' padâ mèlo ghânjhârân. Betul? Mon ghulâ apidato pèra' ghun nèka, ghânèka ghun sè cobu' jiyâ. Sè ngèdingngaghi, wèng cobu' nèka, ajutaan manossa. Dhâddhi sampèyan, langsung mèlo ghânjhârân kèya. Nah. Sia. Nèka tokang onjhâng palèng aneh sadhunnya. La pas dur-nyolodur tar ka roma, ta' tao jhâ' è dimma, jhâ' è dimma, jhâ' è dimma. Nèka, parappa'na bhâsaan, jhâ' sapa orèng rè ca'na ghulâ. Pon ghulâ ngonjhâng sampèyan, Pak. Bidhâ. Ya, bidhâ bhâi, Pak. Apa? Rèpot tokang onjhâng kadhâ' rè ca'na ghulâ. Mangkèn ghâllu ghulâ ghi' nyarèya dhaèra Probolinggoan. Nèka, Pak, ghulâ mangkèn, nè. Karna ghulâ dhâggi' bâdâ è Wonomerto, nèka bâdâ dhuhur, marèn bâdâ è Sumur Mati. Dhâddhi ghulâ ngoca', "Siap pagi, ya?" "Siap pon, Pak, torè, Pak." "Èngghi, èngghi, oke, ghulâ." Rè, wah, dâpa', rè. Ghi' buru ngonjhâng, rè. Ollè nampongan. Pasa'an dhi' bâri'na ka roma, ra'-para' tellasan sala. Èngghi. Ghulâ bing-nambing, makè kancana padâ ta' tao kèya ka ghulâ ghânèka. Jhâ' rèng abhâjâng ma' mon teppa' è seddhi'na ghulâ ta' salaman kancana ghânèka. Tapè ngonjhâng engko'. Tapè ta' salaman ka engko'. Pagghun ghânèka dur-nyolodur, temmo la tao ngara tao neng YouTube, palèng ghânèka neng akun Muslim ghânèka, wah, ngonjhâng. Ghulâ dhi Probolinggo, wah. Wara apa orèng rè ca'na ghulâ. Arè sè ngoca' orèng nyaman tor-mator lè-ghâlâ. Oh, kon ghulâ terro, Pak. Lebur, lè temmo jam lagi, ya. Ghulâ malem nelpon ghulâ, bâri' ngara nelpon ghulâ. Kol bârâmpa acara kon sampèyan, Pak? Pangoca', "Napa can sampèyan, pon, Pak?" Arè ma' bâdâ onjhângan helap nga' rèya, kan. Napa can sampèyan, pon, Pak? Kol 11 padâ, wah, kol 11 ghulâ, kan somor kèya, anu. Nah, kènè' somor matè. Kènè', ah. Padâ bâ' kanto soro konè' bângon. Alhamdulillah, dâ' orèng sakalè. Abala, abân-tabân buwâng-buwâng rè marè. Tapè alhamdulillah nèka, san ghulâ apidato. Bu, bânnya' orèng nèka. Sakalangkong, haram sakalangkong. Ghulâ ghi' buru billahi ngètèk, kok. Arè mon pas sakonè', dâ' iyâ apa sè èkacaca, kok, marè. Sampèyan sanèka, mangkana jhâ' wat-ghâwat dhâddhi orèng-orèng la, pagghun orèng, pagghun bhuto ka orèng la. Rèng sè soghi, jhâ' wat-ghâwât. Empèyan ta' kèra èkoca' rèng soghi, mon dâ' rèng mèskèn. Polana bâdâ sè ta' andi', empèyan bhâi èkoca' soghi. Mon la soghi kabbhi, dhu èkoca' soghi. Makè tokang pidato ngaghulâna, la ghâwât itu tokang pidato ka bârâ' tèmor ka dâjâ ka lao', Jhâbâ Madhurâ. Mon dâ' orèng padâ nga'-nganga'an ghi. Bânnè apidato nyam-ngaranyam buru nyam. Orèng pagghun ngoca', "Ma' ghilâ yonjhâng bakso lo kenang." Èngghi. Pan. Terakhir. Polana ghulâ jhânjhi pokol 12 lebbi sakonè'. Tennang bân ngampong jhâ' no-mano. Pas sakonè' apa? Jhâ' nyaman la ngampong. Pan, èdingngaghi. Terakhir, ghulâ matora. Napa sè èkalako abâ' ka rèng towa, ngastètè ghi? Ghi? Napa sè èkalako abâ' ka rèng towa bhâkal toronna ka ana'? Ngastètè nè? Ghi? Empèyan lambâ' pernah èberri' SPP pas ta' èkabâjâr, kènga'è. Makè sepèdana èjhuwâl bân ana'na empèyan ghulâ. Dhuli mènta sapora, pompong ghi' eppa' bân embu'en ghi' bâdâ. Pokokna napa sè èkalako abâ' ka eppa' ka embu', ngastètè. Ghulâ carèta. Ghulâ ghi' buru maca carèta nèka. Maca carèta nèka. Bâdâ kisah para wali. Ngghi? Nèka para rabu orèng ahli ibadah, tambu sakalè ibadah, padâ bân empèyan. Ghâllu ra. Ibadah, ahli ibadah. Padi-budina bâdâ rèng wali mabâlâ ka ghânèka. "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam." "Ghulâ mèmpè empèyan. Peddhâng nèng Lauhil Mahfuz, sampèyan nèka ahli naraka." Ternyata ghânèka èkoca' polana ahli naraka, jhân bhâjheng sè abhâjâng, kasambu' ghi' makè rèng walina. Jhâ' dâ' remma rè kana'. Èsangghu mon ngoca' ahli naraka kan pas ngoca', san-mèsan sakalè patobhuwâ. Tèka' dhiyâ la pagghun maso' naraka, kan begitu kan? Tapè ghânèka enten, jhân bhâjheng. Tèngghâl ghulâ makè la maso' naraka, ghulâ pagghun ibadah. Pas ètegghur polè. Ta' langkong, sampèyan majân bhâjheng ibadah, jhâ' rèng sampèyan nèka ghulâ peddhâng nèng Lauhil Mahfuz, empèyan nèka ta' kèra maso' sowarghâ, pagghun maso' naraka. Apa dia bilang? Dân ghulâ ibadah panèka tèngghâl, pon, makè la ta' maso' sowarghâ. Jhâ' rèng ghulâ ècèpta bân Allah kaangghuy ibadah. "Wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun." Jhâ' kaangghuy ibadah ghulâ. Tèngghâl. Ibadah ghulâ nè jhâ' rèng jhâ' la kawâjibhân. Maso' naraka padâ, puttun. Makè la lembu' la jhâ' iyâ. Maso' sowarghâ ghi' ta' napa. Napa ca'an sè pentèng ghulâ ibadah jhâ' rèng la kawâjibhân. Pon. Ghi. Abit-abit rèng wali ghânèka rabu polè. Rabu napa? Ternyata ghulâ malemma mèmpè peddhâng ka Lauhil Mahfuz polè. Dâ' remma, yâ? Sampèyan la èobâ nasibbhâ. Empèyan ternyata maso' sowarghâ. Wah. Ètegghu bân rèng wali ghânèka. Pola mè' jhân bhâjheng ibadah nèko. Iyâ la ghun-pagghun, ta' tamba, ta' korang la ghun-pagghun. Pangoca', empèyan mandhâ ngabhungana sakalè empèyan. Yâ napa? Jhâ' rèng sowarghâ, naraka, ghâdhuwânna Allah. Kaulâ, kaulâ laksana'aghi kawâjibhân. La iyâ pajhâna Allah. La nèka orèng ghâ' nèka luar biasa. Biyasana ampo mon orèng alako nga' nèka, bhâkal lebbi bânnya' ollèna. Empèyan coba andi' jhârâghân. Biyasana maso' kol 7, istiqomah sampèyan 6.30 dâteng, Pak. Bilâ ghi' bellum bânnya'na alako, la pas sapowan. Terros istiqomah. Nèka èpandheng bân jhârâghânna. Arè bâdâ engko' tadâ' engko' la pagghun dâ' iyâ. Kan biyasana makè tokang roma mon bâdâ orèng, alhamdulillah, pakolèkan sekken ghi' pentong. Tadâ' orèng, koroko'an biyasa. Bhender, bhender. Nèka nyaman ta' ikhlas, ten. Tapè mon orèng ikhlas, punten, biyasa. Yâ, ghânèka bhâkal ollè reward, bhâkal ollè penghargaan. Kemudian ditanyakan, "Empèyan onèng, anapa empèyan makè ahli ibadah ma' maso' naraka, Pak?" Nèng è kabhâr panèka asal. Enten kaulâ ta' onèng. Enga' lambâ' empèyan ghi' remaja, napa? Embu'na empèyan lok-olokan empèyan. Bhender, nè. Empèyan gara-gara tako' sè ro-sorowa, empèyan dung-matèdung. Enga' empèyan? Èngghi. Sanè bukka' labângnga, polana empèyan dung-matèdung, èsako tèdung ongghu bân embu'en. Embu'en bâ burung sè nyoro empèyan. Akhèrra bâ kalowar dâri kamar empèyan. Empèyan ta' alako, ta' èro-soro. Gara-gara ghânèka empèyan ètetteppaghi dâri ahli naraka. Mangkana rè segghut ka bâ'-abâ'na. Hah, hah? Apa sako ta' ngèdingngaghi? Ta' mon rèng seppo lambâ' nyang nèngghi dhâng-ngodâna ghâruwa. Sampè' bâdâ kèyaè. È Madhurâ ka'ènto bâdâ kèyaè, asmana Kè Abdul Hamid bin Isbat, Banyuanyar. Ka'dinto ca'èpon ta' toman bângal alèngkaè sandal ummina. Dhâddhi mon bâdâ sandal ummina, ngallè ka seppo jhâu. Dhâddhi mon ro ta' kalowara malem mingguwân, la sabâi sandal è adâ'na kamar, la ta' kèra kalowar. Apa mon mangkèn coma dhâddhi sandal, makè embu'na èlèngkaè. Jhâ' ta' patè paènerrèm na'-kana' satèya. Kèng ghulâ bhunga, nèng, kalangkong. Lè'-alè'. Empèyan ngonè'è ghulâ ghi' bhuru. Sèpa', pas dâpa' ghulâ. Mon dâ' sè ngonè'è posang ko'. Mon pas ghun bârâ' èserlok, sret. Ko' ta' tovar nyajâ jâ'. Kemba Google lo, wah, apa. 500 meter belok kiri, kobhurân, pas. Cermet ko'. Ko' segghut sambi-sambi ka ngaè-songaè. Kèng mon bâdâ empèyan ghi, mung, mung, mung. Haram tako' kabbhi orèng ghi. Posang ghi, posang orèng jhâ' sapa rè ko' ngarawa wa matowa. Èkawal. Mobilla ta' plat mera, ngoca' bupati, bânnè bupati, jhâ' sapa rè ko', bong, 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 ghi. Gaga, wala monyè kèya, wa. Mon, sakalangkong, dât-ngodâdhân ghi' lebur ka pangajiân, dât-ngodâdhân ghi' lebur ka kabhâghusân, malar moghâ dâri ghânjhâr bân Allah. Ghu'-lagghu' sampèyan nalèkana orèng kapanasan, malar moghâ sampèyan dâri ta' kapanasanna. Ya sampèyan ghi' bâk atèngka anè-anè, ya biyasa nyaman dât-ngodâdhân. Ya, mon na'-kana' ngodâ jâ' mèyasa ghi' pencarian jati diri. Bener, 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 bener. Mangkana sè wa-towa jâ' ca'-ngoca'è manono lambâ' pernah ngodâ kèya. Mon pernah ngodâ, berarti pernah lèghilân kèya lambâ'. Makè Musleh nèka lambâ' ghi' ngodâ, padâ lèghilân kèya. Kèng ghun bentuknya ndak sama. Karena kenapa? Karena waktu dan zamannya juga ndak sama. Lambâ' jâ' rèng tadâ' HP. Adâ'. Mon sampèyan jâ' la HP. Nyongngo' apa bhâi mayu. Kor la mellè paket la nyolodur. Ta' andi' mènta ka na'-kana' la èkèrèm. Sret. La èbukka' dinikmati. Oh, mon lambâ' sè terro nèngghuwâ film jârèya, boh, boh. Bângrâ ghi' entar ka ghedhung film. Ghi' gundul mon ghi' mondhuk lambâ'. Bân kaamanan. Ruwet. Mon mangkèn jâ' la bâdâ HP la beccè'. Mangkèn. Sala TV mangkèn la ta' patè èabâs bân na'-kana' mon. Adâ' la ta' èpoter sakalè. Jâ' TV nampon bâdâ dinna'. Èngghi. Èngghi. Sakalangkong, sakalangkong. Halo, halo, halo. Ya, la padâ lesso kèya. Dhâddhi bânnè ghun ghulâ sè lesso, anu lesso kèya. Dhâr ghi' tapangghi polè, kapan hari. Kemudian dhâr ghi' pangghi polè. Daripada saè sampèyan, daripada lanjhâng omor, rejekkèna dhâr lancar. Lè'-alè', sampèyan dhâr dhâddhi rèng jâ-molja ghu-lagghu'. Dhâr dhâddhi orèng anu, dhâr sukses, ka. Dhunnya sukses, akhèrat sukses. Siap. Oke, ya, la matè. Sakalangkong, korang bân langkong nyo'on sapora. Subhanakallahumma bihamdik, asyhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Ajma'in. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Hamdan yuwafi ni'amahu wa yukafi'u mazidah. Ya Rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhika wa 'azimi sultanik. اللهم صل على سيدنا محمد صلاة تجعلنا بها من أهل العلم ظاهرا وباطنا، وتحشرنا بعبادك الصالحين في دنيانا وأخرانا، وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم اجعل جمعنا هذا جمعا مرحوما، وتفرقنا من بعده تفرقا معصوما، لا تدع فينا ولا منا ولا معنا شقيا أو محروما أو مطرودا. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. صلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. الحمد لله رب العالمين. الفاتحة. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.